Tutum, tutum, tutum. Shonam, carnaval, danos na carnaval. Shonam, con bai? Shonam, awe nos tin un video cu mi ta look forward to pa pa graba entero lo aki. As you guys know or may not know, basta dje gruponan di karnavalnan a kuminsá saka nan trahe pa karnaval 2026 i e aña aki si komo ku mañe leuk a hasi karnaval tumba outfit rating video mi di lo mi ke hasi un otro rating video tambe òf ni ègt per se rating pero gewoon you know judging duna opinions riba e trahenan ku e designersnan di kada grupo a hinka den otro. Disclaimer, Souiso prome ku nos kuminsá ku e video, lo mi no e e punto dje video aki ta pa duna opinion. Kench su opinion. Si mi bisa ku no souiso mi tin bisa un kos asini, e trahe ta mahos, Kench a haña mahos. E señor kan e trahe ta mahos. Souiso lo mi no bisa un kos asina tampoko, pero mane mi sa ku souiso design no ta un task fácil. Ta hopi achtergedachte ta bai den kada kos, of ya depende di e grupo, ta bai ta bai ta bai detras, ta hopi achtergedachte ta bai tras di e pañanan ku nan ta hinka den otro pa hinka un paña creativo den otro original of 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 anyway gewoon bunita. Dus souiso aplauso ta bai souiso na tur e designersnan ku a hasi nan best pa hinka un paña den otro. This video no ta no way richting hate pa no te e video aki no te pa richt new hate towards e designersnan aki por ta e aki. Ya, ta mi opinion. Por ta e opinion aki ta un, bo por tuma como un constructive criticism cu mi a duna cu bo por aplica por ta na un siguiente trabou por ta si you never know. Anto cu ora ta mi opinion por ta otro hende ta like ta bisa mi opinion no. Anyway, we weten hoe opinions werkt. Mi ke bisa semper gewoon e disclaimer ey paso mi por comprende cu you know sometimes un hende por bisa un cos cu por ta no ta bay sinti leuk pero ya mi that's the point of this video. Mi a traha mane un sheet, un sheet, ta gewoon un tab akinan, mi tin riba mi iPad, mi bai mi ta bai share mi screen ku boso pa nos kuminsa judge e outfitsnan. Mi ta bai judge e outfitsnan awe a base di creatividad, color coordination, inclusivity, theme consistency. Kiko ku mi ke mei ku creatividad? Dus gewoon si e paña ta creativo. Dus no ta un kos simpel. No ta un kos ku mi por gewoon yega haña riba Google bestel bisti, ta un kos ku mi ta pagando awaki 1500 p'e, mi ke mira sikiera ku bo sa, wow, bèrdat mi por mester paga, mi mester paga bèrdat 1600 p'e trahe ei pasobra no ta un kos fásil ku mi por yega haña online. E no ta simpel, e ta kreativo. Color coordination ta djis gewoon ora bo wak un trahe bo ta mira varios color, bo ta wak con e colornan ta coordina den otro, asina manera bo sa e ta appealing to the eyes. Wak purba di imagina ora bo ta haña nan den cu bo ta cana den marcha con e mas di hende mas e masa ta e coy lo echt keda bon. Inclusive di nos ta papia nan wak over di si tin variedad si tin un variacion di paña si E variashon e di gewoon so tin variashon of tin variashon a base di body types. Souiso no no ta tur hende wencha. Guys! No ta tur hende tin esaki. Dus bo mester bo mester ta appealing to the other types of body types tambe. Anto e hopi druk hoeft niet. Dikon a sara na stad di kos asina ei? Anyway, bo mes ey mi den scherm toch? Pa mi no ta kana papia konta mi no den scherm. Nice. Um, pasobra sowieso e lus aki ta beta blendo e wowo. Pasobra mi ta sowieso hula ami ami shona ami no gusta natural lighting, mi no gusta e lus ei. Pero ami ta bisa sowieso debe ser un ring light pasobra mi no gusta e lus ei. Mi ke natural light e video ta sali hopi mas snatchy. But anyway, nos tin ku traha ku loke nos tin. Um, kiko nos ta papia di body types? Si, dus nos ta papia, ok, nos ta papiando di mane, um, e paña ei, boso no ta sacando paña pa hende flaco so, mi no ta, so mi no por imagina mi mes un hende un tiki mas yen lo tin gana di bisti e paña ei. Dus nos ta bai wak eseinan tambe. Anto ku theme consistency. Loke mi ke men ku esaki ta, tur grupo ta publica un tema. Of ya publica. Tur grupo tin un tema. Sea nan ta publica lunas van tevoren of nan a publica despues ora nan saca nan paña. Pero bo tema ta abea. Ora mi wak bo trahe mi ke mira abea. Mi no por ta mira baka. Bo comprende? Dus ora nos ta bai wak si e tema ta abea, si e pañanan tin elementonan di e bea of ta henter completamente un abea. Eseinan. Y na final nos ta bai gewoon duna un corona na e ora ei. Kua dje gruponan ta ta mas creativo, kua ta gewoon tin manera un gewoon best costume overall, kua tabata gewoon most inclusive, anto kua anto eseinan, e tresnan ei. Dus, without further ado, Ay, mi ta nervioso! Ay, camarami. Ok, let's start. Nos kuminsá ku A, alfabet. Nos kuminsá ku alfabet, alfabet, dus nos ta bai kuminsá e ora ku alegre. Ma graba ta? Ta grabando? Sorry, sorry. Nos ta kuminsá ku alegria. Ora mi wak website di alegria, ta esaki so mi ta mirando. Un countdown, shon 98 dia, eh. Ku ta lèt un bèki. Un countdown. Anto ri nada mas. Ah, bo por sign up tambe aki riba, anto ku mane un fotootje. Nan tema e aña aki ta um, Eye of Glare. Um, cual mi no a comprende masha paso mi a bai busca e definicion di Eye of Glare. Anto e definicion no ta echt cuadra cu loke tin riba nan paña. Ora bo, ora bo Google, oh, shona, ora nos bai Google Eye of Glare, awey toevallig m'a Google e. Eye of Glare, basicamente ke men, refers to visual discomfort caused by intense, excessive or poorly distributed light that impairs vision and can cause a feeling of dazzling or blindness in one's eye. Dus basicamente gewoon awor ke e lus aki ta beta blendo mi wowo, Anto e kos por afektá mi wowo. Pero nan paña ta bai over di evil eye. Dus mal ojo. Ku manera hende ta wak bo, anto ku por tin manera afèkt malu riba bo. Dus eseinan kaba mi kuminsá un error. Pasobra no ta loke per mi a wak verwagt per se. Pasobra ora bo manera aki nan nos ta riba na Instagram. Bo ta wak manera aki na section tres Eye of Glare. Di no kop. Gewoon. Maar ja. Es ban kuminsá awor ku e judgment. Nos tin. Mi kita mi bril pa mi wet wet ta bon yu. Nos ta kuminsá un kos ku ta stand out. Mesora pa ami ta color. Shona mi a gewoon gusta e color palette di e koki. Shona mi gewoon mi no mi sa mi gusta e mira e blanku, e aqua, anto ku e blou. Nan ta anto ku e shinish, e zilver ei. Mi a gewoon gusta mane e color combination ei. Dus gewoon colors I love. Si nos ban pensa riba variashon, tin nan tin basta variashon. Nan tin varios sekshon tambe, nan tin mas ku sinku sekshon, sinku sekshon nan tin pa ta presis. Ora mi wak, souiso un kos tambe ku nan mi tin ki era nan no a publika potret ègt na drechi di e pañanan, dus individual pa mi por sinta weta e pañanan bon. Mane ki mi tin e video aki? Kina a kere ku mi ta bai pause kada un sekondo pa mi wak e paña? Anyway, ami no sa ken ta e ken ta ofendí. Akinan si bo ta weta e pañanan pero bo no ta mira manera e back shots nada dje kosnan. Bo ta wak un bo ta weta dilanti. Un kos si mi tin di bisa ta e pala e pañanan no ta bisa kos nèchi. E pañanan no ta ègt kreativo. Si bo wak nan bon manera akinan e kunchi muhé ki tin lèterlik un zwempak bisti. Ta carnaval zwem pero anyway boso nan debe como mi punto e ta letterlijk gewoon un zwempak anto nan a plak parti di sinchi riba e BH e headpiece cu e backpiece si ta echt e tin e elemento di creatividad aden e plumanan e tin e. E shirishers, de stenchi. Bo ku mane i nan bo ta bisa van oh bo sa hinka tempu den tra mi trahe. Pero mane ora bo wak mane e mucha muhe aki sha e paña nan ta mi no bisa mi fashion nova. No ta bini e e komo nan ta komo nan ta bini body suits ta ku ta yama e kos aki mi ta kòrda mi amiga nan ta yama e koki nan ora nan ta bini un pak asina aki anto nan a hou un plak e wowonan riba dje. Na a pola de lo bestel e paña aki anto plak e wowo riba dje buta un par di pluma na na e pia esa paña ta simpel simpel anto e ora e headpiece ku e e backpiece na inga tempo den dje esei ta nan focus I guess e mucha homber tambe no ta echt masha. Dus creativo, mi no ta echt mirando e creativo. Sowieso mi bisa boso caba e tema no ta echt bezig ta klop cu e paña. Of ami no ta mirando e link. Eye of glare, ta suppose na bedoel wow. Evil eye ta mas mane energia cu cu mane cu e hende cu ta kere den e tipo di cosnan ey. Dus nan pa mi mi no por echt. Santa Compañía uno mi ta mi ta comida Santa Compañía mi ta comida mane mucho aki su paña si ta tin un tiki mas details ta nechi e por pasa esaki sowieso ta un back piece masha grandi mes sowieso bunita ami lo bisti un back piece. Anyway, goed, esaki tambe tin ya, esaki tambe tin tin details, e ta ya ta nechi asi. Esaki ta e fitness section. Shora mi no sa unda mi a mira, pero segun mi, mi a mira manera mi no ta kòrda, sa unda mi a mira e prijsnan. Mi ta haya pret no, kon segun mi esaki ta e section di mas karu. Anto esaki ta e section di menos detayes. Un pida tela tin aki. Pero e letterlijk e seccion di mas caro. Ata roba aki ta letterlijk ups un zwempak nan a bestel. Plak e wowonan ya trobe riba dje. Anto ku un net. No tur kos ku mi ta bisa pa mama mi a bisa den komienso. Ok mi a bisa mi a paga mi a paga mi 1500. Mi mester bo mester por ta hasi un kos pa mi ku mi mes no lo por a hasi. Asina mi ta mirando. Be koke mi mi a konsegui behalve e headpiece. Dus ban bek na e puntonan. Creativity an mi no ta bai papia di originality, esei mi ta kere menshona tambe ma por sibi einanan pa mi kòrda. Paso nan ta dos aña mi ta bezig ku karnaval, dus mi no sa mi no sa presis awoki si e paña mi no tin masha ervaring den e karnaval. Pa mi keda kòrda an 2017 Dushi Aventura a bisti un paña are parecido asina aki ku ta pone ku e paña Alegria den aki no masha original. No, awor ki mi ta echt getting into it, dus lo mi no por comenta riba originality, pero creativity manera mi bisa mi no ta haña masha di Alegria, Kendrick no ta haña masha, color coordination stima mi no por wara pa mane mira e videonan despues di gewoon tur e blauw, e ta echt mane Rio vibes, echt yen blauw nèchi asina. Inclusivity. Mi no a mi ta para para riba e punto y no tin ya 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 nan tin ya bo por bisa inclusivity si pasobra nan no tin paña letterlijk sunu so. So, por ta di cierto hende no ta desea di tin paña letterlijk sunu henter ora. Dus por ta tin esaki ku ta tapa un tiki. Esaki tambe ta tapa un beetje. Dus bo tin par di kos, bo tin par di paña ku si wanneer bo sa hier en daar e muchanan ku no ke show por bisti si. Pero si, bo sa, e opbouw di e manera, e manera, a mi sa ku nan ta manera net shinka di otro ku mi por manera wak lier, ku nan ta manera tur hende ta por penta riba otro asina anyway, e ta un punto pa nan drecha. Tin tema consistency ma manera mi a kaba di menshona, mi no a kòp ke ta evil eye of eye of glare, souiso ta souiso ta evil eye, souiso ta evil eye, pero dikon nan ta bisando ku e di eye of glare? Aki nan tambe ta ate koi skibi. Yes. Anyhow, tin kos ese di bos bos ga ervan uit ku ta evil eye. Nan a mi ta mirando evil eye. Sin sa awor-aki ku ban bisa awor-aki ban mi mi ta un turista ka bai Kòrsou, mi mira e grupo aki den kaya, sin sa ku nan tema ta Evil Eye, mi por yega weta duidelijk gezien dat dit is Evil Eye. Anyhow, esei tabata alegria. Nos ta bai sigui e rei, nan mi wak e alfabet, nos tin e rei estreno! Nos tin estreno e Carnival Group. Esaki ta nan website. Nan tema ta tabata ta manera futuristic, innovation, manera codering, tipo di vibes ei mi tabata haña ora mi tabata weta nan Instagram. Loke nos lo bai kuminsá e website opbou? Nachi. Mi ta haña hasta e website ta bezig ta como ta bisa? E website tambe ta in theme ku nan e website ta in theme, juist. Bai kuminsá ku mas pikete. Awor ki awor ki nos ta papia di level. Bo ta mira duidelijk ku tur hende su paña riba nan kurpa. Details di loke nan ta kome i bebe. Esaki ta, wak esaki ta e prome grup. Ah! Sha! Ah, mi ta ta shonan! No! Mi no ta ta sa e kos aki. Nan tin letterlijk shots tra echt pa bo wak e paña. Nice. Nice. Esei ta echt un bon element di nan website. Anyway, esaki ta e seccion di mas pikete ma click, right? Mas pikete, aha, bo ta mira prijs, ke tipo di kosnan ei. Ora nos, mane mi kuminsá mesora riba kreatividat, mi ta haña e paña basta kreativo. E koki ta Pero wara wara, ban kuminsá ku e tema promé. Ban kuminsá ku e tema promé. Pasobra e tema ta futuristic, right? Ora mi wak e pañanan, ban bisa manera mi a kaba di bisa hoy, un turista bai Kòrsou, mira e grupo ki pasa, e úniko elemento n'e kòki ku bo por bisa mi van boso tema ta futuristic, etcetera, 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 ta e sleeve. Bo kita e sleeve ei, lo mi no pensa ku bo tema ta futuristic. Asina mi ta bezig ta getting the vibe. Mane ai sowieso bo tin ku hasi e carnaval, futuristic but carnaval, pero mi no ta haña mane e theme, e theme a correlate Bon ku e trahe. Helemaal. Aki nan a trobe bo tin un tiki mas detayes na e chest. Ku mani e e mani e e vibe dje kos e mani intelligence. Sa yo kan usa palabra awo aki pero mani e piece aki mi no a kon mani e headpiece. Kiko e headpiece ta purba di stand for? Mane ma op zich e paña ta nechi si, pañanan ta nechi, pero e theme mi no ta echt bezig ta mira e e kos ku mi ke mira. Na mi bai den mas yen piketa ho. E ami echt mi a gusta e elemento aki di e um. Ta mi ta slow. Mi no ta mirando e. Mi echt no ta mirando e vision. Aki nan trobe nan e element ei. Pero mane mi no ta bisa tampoco mane mane e shiri shiri san. E kon aki e otro paña nan ta tene tambe pero ta na otro color. Mi ta echt mane mane ate trobe nan tin ne. Mi no ta bisa mane aki mi no ta mira futuristic mi no por ta mirando e e mane e. E kos asina. Mi no sa, ami echt no sa, no ta bezig ta kòp. Maar op zich gewoon open wak e pañanan nan ta nechi, nan ta creative, nan ta van oké, boso ta lijn, boso ta plak, boso ta hasi boso kos. Um, qua inclusivity tambe mi tin ku check esei, mi tin ku wak tantu mi ta papia. Uy, nice. Mi gusta e paña aki. Pero por tanto nos futuristic, sa? Den nos futuro mirando awor no tin mas mane un robot-ish. Lo mi por a mira mane. Mi no sa ki mi kier a mira, pasobra ami ta yega nai, pero manera mi kier a mi, mi no, mi no ta mirando direct e Yo sa, so sa ta getting me of ta ami, pasobra mi kòrda souiso common, por ta tin elements den e paña ku mi ta bezig ta miss out ku ta scream intelligence. Let me wak royal. Anto plus mi ta mirando si ku tin paña pa varios hende manera aki nan ta sa paña pa sexy, pa hendenan ku bisti mas sexy, esnan ku no ke bisti sexy, so bo papito esnan ke ta bisti esaki. Pero si, ata estreno. Pero si, shona mi masha mas mi no tin di bisa di e paña. Maar op zich. Ah, en maar e color combination tambe. Het gaat, het werkt. Ik ga tin hopi color si. Tin hopi color. Pero mi ta kere mani. Ey, wak, nan tin hopi, nan tin varios headpiece. Variacion sowieso nan tin. Ah, nan tin nan banda nan tambe. Net si website tin cada den otro. Pero si, así tabata estreno. Pa nos resumí, creativity e tei, pero mane mi no, door ku e tema no ta bisa ta kuadra helemaal pa mi, e creativity no a bai den e direkshon ku e ta suppose di a bai pa ami. E color coordination tambe no ta echt un wow factor pa mi. Mi no sa, estreno no a na mi e kos ku mi ta ta ke e aña aki. Estreno no a dun na mi, no a, sa mi ke, mi ke eigenlijk, mi ke pasobra ta estreno pero mane. Maar ja, dat dit is mijn opinion, sowieso mi no ta bai hasi kos di bias. Zomaar bai den estreno, bo sa, mi ta, mi ta un hende gewoon eerlijk. Eerlijk is eerlijk, dat is mijn mening. Y awor nos ta bai continua ku Visa Versa. Visa Versa su tema tabata ta Bo sa por letterlijk lesa riba e screen, The Heartbeat of Otrabanda, The place where color never sleeps, steel sings and creativity fills every corner. Personanan ku nunka a bai Otrabanda, Otrabanda ta yena ku arte. Tin un bepaalde kaminda nan ta usa e kos, kome kaminda? Kaya kaya. Letterlijk, kaminda nan sa hasi kaya kaya inana. No, eigenlijk henter Otrabanda si, pero manera echt kaya kaya kaminda sa kaya di mas tantu arte. Anto I guess esei tabata nan tema, nan tabata inspired by e dos artistnan ei, Giovanni ku Avantia. Anto, ok, ma ma sowieso mi a hasi tur mi researchnan prome ku mi a kuminsá e video aki. Sowieso mi a gusta e element ku nan a inkluí den nan website paso het gaat over painting, e ta bai over art. Anto bo ta mira na e pañanan awor aki na General ku Limited ku Heat, nan tin manera e Verf dingetje ku ta connected di at Eye for Details. Esun ku a traha e website. I see you. Sowieso atrobe un nechi website tin ka den otro. E esaki. Ban nos bai den general costume atrobe e Ata wara nan ta buta shona atro wara pasaki. Nan a buta e pañanan tur. Riba nan kurpa pa mi por weta. I esaki boso ta bai mira, esaki ta e general, right? Boso ta mira e elementonan, right? Si esunnan ku no ta mirando e koki ta letterlijk un di e bepaalde muraya ku tin na Kòrsou, na trapi. Ora mi a klik riba, no, ta e señora ke hasié? No ta e señora hasié. Aki. No, esei ta ta señor, esei ta ta meneer. E señor aki m'a mira letterlijk riba su website e kos a tegi. Ata mi ompi tambe, opi leo. Esaki ta e muraya, e trapi. Dus, anto despues bo ta mira letterlijk. Bo sa a mira e. Juist. El a letterlijk incorporate den e paña, esei ta nan tema. Otrabanda. Anto nan a proba di ser creativo, haci un cape ervan, heel mooi. Un cos cu mi ta ripara si den tur e pañanan cu mi no ta comprende full dicon nan ta usande tabata e curasonnan den nan headpiecenan. Pakico e curason? Pasobra ami ta parti un curason pero e curason ey. E kurason ta den punda, e kurason ku di lòk el a yena. E kos mi por a pensa pero mi ta punda, pero mane e kurason, kina bo ta kurason voor de leuk of ta tin un achtergedachte erachter? Bo sa wak e headpiece tambe, e headpiece tin letterlijk un ashi riba dje, anto ku e kos ariba pa bo kue e verf buta. Sean, eye for details, esaki bo sa, esaki bo ta yama un grupo ku tin un paña, un trachto ku tin, bo tin bo tema. Anto bo ta bai traha un paña a base di bo tema. Anto nos ta mir'é tambe. Mi no tin ku bai purba di puzzel, unda la saka e elemento ki bo ta mir'é duidelijk. Atrobe e kolo kolo kolonan, e paña, mi gusta e corset. Anto esaki ta un gewoon un otro version dje esaki, dus op zich netje. Mi gusta esaki, sowieso si mi ta mane, a bisa ora mi bira mane un tiki mane mas grandi, por tanto lo mi a bisti mane esaki un tiki mas, por tanto ora mi bira un tiki mas grandi por tanto mi cuminsa tapa un tiki, lo mi a bisti esaki den general. Ah, di ariba bo ta mira e prijsnan tambe, esaki ta e limited edition, atrobe bo ta mira e cape netje. Pants. Mi a gusta e cosa tambe patras ei, como te bisa? E layout. Nan ta nechi en team, nan a hinka tempo den nan paña, den nan editing. Dus gewoon un, un grupo di level. Pasobra un manera manera ami ta gusta e tipo di cosnan aki. Mi gusta ora manera Production, mane bosan sa di visa, aña pasa caba mi a bisa bosan di visa, visa versa su como e ay tin un grupo no si e mane wow, mane visa versa si mi no haci un costume reveal, a mira mane nan a bay live ey si pero e reveal awor a si caba riba social media, en ta tin mane un drukte ke cos, si mi estreno tambe no haci cos you know, estreno no haci'e despues si nan ta tin un con caminda ey, pero no ta tin e drukte aki, anyway ban bek na como mi bisa aña pasa. Obsessed con nan a hestia mane e bailamento, despues mane e bailarinanan hunto cu e hendenan cu ta showcase pa gewoon basa la manera bisa a basa bisa versa ta hinca tempo den e cosnan anto ami ta gusta pasobra nan ta mane mi go cu mi. Ah e elemento ki mi ta kere papia tambe cu mi ta bota mira van nan a incorpora e tema cu nan ta tin. Sowieso nan a toca mene na yu Giovanni Avantia. Na mi musta bosan di unda e kos a mira ku ku e heru awe na mi musta bosan atrobe bosan ta mira ok ban den Giovanni su kos aunke nunka mi a mira e kos aki na Kòrsou e ta letterlijk e kos aki portada na lus portada di lus e ta un di e statues nan mas e ta e statues di mas haltu di Kòrsou. Anto bosan ta mira letterlijk wanneer e heru gedoe. Anto e ora ei mi a comprende van ja, aki nan bo ta mira. Pero mi no ta comprende dikon mi no por sali for dje pic, mi tin ku click back. No, aki, ah, kende, lol. Aki nan bo ta mira duidelijk e heru gedoe ku mi a bisa bosan di dje. E kurason atrobe tin a tende incluye. Ku ainda mi no sa, mi no esei si mi no por a sa pafó unda e kurason ta biniendo for di dje. Esaki tampoko, pero ku ta parse un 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 statue ku kai sigur un Giovanni of Avanti a traha. Pero si esaki ta un grupo mi ta bisa van this is very really creative. Ora mi bai pens'é. Ya hit no a sali ainda. Ora mi bai pens'é van mi mira e grupo ki den marcha e lo keda hopi bunita pa color palette anto e pañanan ta carnavalesco e cosa ki mi no por yega bestèl'e ainda anto djis plak kos riba dje p'e por bira un paña sa nan ka tempu den e kos dus creativity dies color coordination love el a represent. E kona ku ta digo represent inclusivity. Ey, nos no a para ketu na e inclusivity. E inclusivity na mi wak tin kos tapá. Oké, esaki ta tete. Esaki ta un beetje minder, pero nan ta tapa pia, pasobra nan ku tapa pia. Esaki ta un shortje dot. Na mi wak, ey, mi no ta ni pensa pa muchu hòmber, mi ta blow up pasobra muchu hende ta ègt sta wòrdu ke kosnan eigenlijk. Esaki ta sunu, sunu, sunu. Mm, oké, dus sowieso general por ta mucha un tiki mas, mm, no lo ke hasié. Por ta esaki. No, mi ta mira un mucha yen mas lihe den esaki. Right? Pero anyways, den mucha yen su su escoge. O sea, ami no sa, pero mi si, mi ta ke, mi ta medio. Mi lo bisa mane mid. Mid inclusivity. Mid inclusive. Theme consistency, consistent. Ta tin mas consistent ainda. Um, ba awor ki nos ta bai na hot. Hot si no tabata ta tin e e. Nan tema tabata ta tei la furia. Um, basicamente, so, ami no como de sowieso e palabra e, so ami ta mucho mas, ami ta masha spaño. Um, ChatGPT e, anto basicamente loke nan ke hasi ta, um, Boso sa kon mi kore nan mi ta kore toro, toro di mes bo sa tin hende ku ta kore toro e mas bien gainan nan tin un bepaalde paña ta bisti matador trahe anto manera bo ta mira aki nana e voorbeeld aki pa bo sa mira bo sa ta mira e toro anto bo sa ta mira e gai ku su kos den man nan ta bisa nan gusta flag red nan ta bai trae red flag. Pari mi amiganan. Um, anto ku e cropped mane jacket, e um, tight pants, mea haltu, sapatunan asini, ku spal, spalda. Anyway, we zijn er meer letterlijk duidelijk op het scherm wat ik er, wat ik bedoel. Dus esaki no se supose mira, esaki na dan tema. Ora bo bai riba nan website, of ya riba nan, ata, ata e website ei. Mi ta meen aki no tin website. Ata e website ei, shona ban wak den di e, what is what. Sin tin website, no sé, tin mas overzichtelijk. Qua account? Di account. Anyway, nan no tin website eri. Um, boso ta letterlijk mira loke m'a papia di Joey. You see the resemblance. Bo ta haña e sombré, e tight pants. Mea nan ta masha largo kinan, pero nan tin ese mane e sapatunan asina ku m'a mane mira. Anto e cropped jacket, anto ku e Ko den banda ei. Segun mi ta koi, ta suppose ta Mane wak, nan ta bisti ko den banda asina aki, nan ta bisti mane un cape-ish. Ko den banda ei. Ta mira ei? Nan tin un ko den banda ta bisti. Dus asina ta nan tema, anto bo ta lala mira e, nan ta, nan a mira esaki, para, nan a mira esaki, anto nan di let's make it Caribbean Carnival. Damn. They did that. Shana, wak nèchi e paña aki ta. Wak un freaking nèchi e kos aki ta. Mi imagina bo e guy aki tabata um letterlijk um bull rider. Bull, bull rider, no ta ku Anyway, e ta hasi e konan ku toro ahí. Sowieso e toro ei no, no lo kore tras di e e e e e e bandera pará. Trae dje ta kore. Pasobra e bon ku e paña keda. E paña a keda nechi, anto e style kon nan a kue e manera nan souiso e hendenan original ta bisti manera sombre gewoon simpel pero esakinan nan a manera add nan eigen manera pep kune anto el a echt keda bon keda manera molina snap keda manera nechi mi no sa I just love it anto manera akinan ku manera e e. Net hopi bon ku nan a inkorporá manera e mea ei. E ta manera little details ku ta gewoon ta wak e color palette mi tin ku wak tur pek huntu asina ke pa mi komponé. Pasobra ora mi ta mira nan ta hopi nan ta lila. Shona ata e kos ku mi a bisa boso eigenlijk en principio e suppose di ta ros pa e ora tin e toro pero nan a switch it up carnavale aki nan e ta heel wak un paña nechi ei. E paña ta gewoon klop. Letterlijk, dia mi bira accountant, nos por bai un un keertje den um hot. Un keertje den hot esaki. Mm. E paña ki sera mi tiki error. Mi a komani e, mi a komani e paña. Ami no sa yu. Mi no sa e paña no ta nechi. Um, ma gusta e mucho meki su paña. Ese e guitarra si ku no ku mene, si e guitarra tiene berke pa eskeshi, pero um, anto plus mi no sa mane mira mucha muhenan. Dus mane kiko ta e versie di e tema aki, pero pa mucha muhe. Dus por ta ta e e e nena ku su kasá. Por ta nan ta supos di bisti asina aki, si mi no sa. Nan ta bin wak nan hunga, nan ta bin nan wak hunga, nan ta bin wak nan hòmbu hunga ku e toronan ei, por ta asina asina ki nan ta supos di bisti. Dus riba e muchanan asina mi no por komentá kua ku nan ta supos di ta pa mi wak si e ta consistent ku e tema. E ta consistent ku e tema si pasobra e tin e elemento. E elementonan, e sombré, e cropped jacket, nan si mi no a mira te aina niun ku un pen, un, komo ta bisa? Ah, esta aki, ya, nan e pants. Pero love, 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 love. Inclusive di souiso a ta un paña aki ku hende ku ke bisita pa, esaki ta un tapa-ish, saka den cheese e tits. Cheese e tits, esaki si ta e sununan. Mane esakinan, e mane por ta e dokternan no lo bai bisti esakinan, por ta esakinan mane por ta mane un juffrouw di gym, por ta, bo ta kere un juffrouw di gym ta bai hot? No, un juffrouw di gym por ta ainda por ta ta bai por ta mane den banda, pero mi no sa kon funcion, mi no sa kon funcion, ey mi ta e hopi idioot, so esa eran di hot ta bai hari, so ami ku mi friendsnan ta bisa mane. E hendenan den hòt ta ègt manera hende ku sa manera hende hende bon studiá. Pasobra ta asina mes. Maar anyway, e grupo aki maya ègt nice. Oh, maya e grupo aki nice, maya creative. Um, boso boso a mira letterlijk kon e ta supposed ta anto kon nan a switch it up pa hasi e karnaval. Love, color coordination. E colornan no ta scream to me, ma gusta gewoon, ma gusta e lila cu e geel hunto, no ta un color cu ta scream to me manera alegria su colornan tabata mane mi tin sigur ora mi mira alegria den grupo tabata mane oh my god e hopi nechi e colornan ta bay keda hopi pluma aki aki yo e grupo aki mi no tin e effect ey pa cu color coordination inclusive di nos a gabi di veta ta bon Team consistenty tremendo. Dus hopi nice. A mi no sa ken mi ta bay duna e top e best costume. Mi ta kere sowieso a base di mi comments nan mi ta kere mi ta lean more towards sea Visa Versa of Hot. Cual lo mi considera mi best mi ta kere lo mi duna Visa Versa. Mi ta kere Visa Versa mi ta haña gewoon a pa tur e cuater puntonan e tabata tin tur pa mi. Sí. No, e ta inclusive di tata shen shen no, bera? Pero, um, sikiera ami ta inclui. Tin paña pa ami. Tin paña pa ami si ami lo kier a bai, pero mi tin sigur un mucha, un tiki mas, lo por hay un paña ei den si bo pon un kos den otro yu. Um, pero si bai Scotia un ta bai pa Visa, most inclusive. Chi grupo na Miami mas inclusive? Mi no sa cual shana cual grupo mi ta mas inclusive. Mane esaki mai un grupo basta inclusive, ne e paña nan ta tin paña, nan tin hopi nan tin varios variacion cu varios hende por bay den dje. Este nan bon. Mi no sa, mi no ke bai duna niun grupo most inclusive, bo sa, pasobra mi ta bisa eerlijk, mi no sa kiko ta e elementonan pasobra mi mi amiganan bo tende nan, nan tin ku wak size cup, nan tin ku wak e e mane e dental, nan tin ku wak yen ko elemento, pero mane esun mi da un vibe ku mane ègt lo tin ègt mane souiso mi tin sigur tin un lugar pa tur hende tabata hot. The most creative ta bai pa visa versa atrobe. Visa versa, Sean, like e video so bo ta haña si visa versa hasi ègt un bon trabou pa ku e creativeness. Mi a haña ègt un bon idea, ami sa kombina sali ku e idea ei. Souiso anto nan nan e hasta inkorporá e kultura di Kòrsou. Owe nos owe karnaval Kòrsou. Souiso pa ami niks te klagen. Ey, e kata un tiki vet ainda yu. Dus hopi bon trabou iedereen. Souiso manera mi a menshoná, these are my opinions. Por ta Miami ta letterlijk lanta. Mi no tin e mesun opinion ku mi a bisa ayera, mane mi wak mi video bek awor di aña pasá di whatever kos ku mi a graba mi no tin e mesun opinion awe, opinion ta kambia. Don't take anything too hard, hard. Mi ta spera mi por ta por ta mi pare mi por come over un tiki harsh. E kos mi por si hopi inkonsientemente, mi no ta. Mani mi amiganan ta comenta riba chikani ku ta bai kos un tiki uh mi ta sorry si mi mi a bisa un kos ku ta por ta hurt bo feelings, I don't mean it that way. Mi ta purba di traha riba dje souso si mi ta sa ku mi ta si mi sa ku mi ta bisa un kos tiki harsh lo mi no bis'é. Pero si esei tabata e video di e siman aki. Hope you guys like it. Like e video aki tambe. Si bo no wak mi video di siman pasa, mi welcome back video, bo tambe wak e. Tabata gewoon un manera un self Q&A. Nu no hasi mi pregunta mi mes hondo, no basta un manera un life update di aspectonan ku mi kier a kompartí ku bosan. Anto si, mi no sa wak fo'i mi kabes ki video mi ta bai hasi otro siman. Mi tin ideanan kaba pero mi no sa si esei mi ta bai hasi presis. Pero boso subscribe si no boso no tur post notifications nan pa boso ora boso ta pasa e notificacionnan pa e otro siman ora es video sali, no? Yes. Kòrda follow mi riba mi otro social medias nan. Mi ta hopi consistent riba Instagram òf en tur riba TikTok. Anto that's it, I guess. E único social media ku mi tin, right? En Snapchat, pero mi usa good. Anto si, I will guess I will see you guys. No, comment kiko ta bo favorite. Kua ta bo favorite a base di tur ku nan best costume, best most creative, anto ku best most inclusive. Comment bo gruponan. Anto comment kua grupo bo ta bai. Ke tipo di kos. Gewoon comment, laga mi sa. Nos interact un tiki den e comment section. Bon, ayo!